Taimekasvatus kogukonna aedades on end igati ära tasunud. Sügis on ju teadupoolest saagikoristusaeg ning ka linnaaiad andsid lisaks aiapidamise kogemusele talveks taimeteed ning mõne marjagi põske pistmiseks. Aiapidamine linnatingimustes kogub üha hoogu. Nüüd, mill on lõikusaeg, nopiti vilja Tallinna 141 õppeaias ning 30 kogukonna aias. Õppeaiad on linnaasutuste juurde rajatud taimekasvatusalad, kus lapsed saavad omal käel aiapidamist katsetada. Kuna paljudel linnalastel puudub võimalus näppe mulda pista ning saagi valmimise teekonda jälgida, on taoline viljaaiake vahvaks võimaluseks taimekasvatusega tutvus teha. Nii valmis möödunud aastal laste sõime päkapikk õppeaed Mammula. Lapsed aitasid ja siis Sädeli oli kõva pistaja siin. Suvel, kui oli kollektiiv puhkus, teised lapsed puhkasid kodudes, siis Maali ja Sädeli ja meie koostööpartnerid siis käisid seda aeda rajamas, taimistutamas, kastmas, moolitsemas. Ja siis, kui lapsed tulid augustis laste sõime, siis olid nemad ka suured abilised. No, see on juba nüüd teist aastat siin vilja kandnud. Tänavu oli siis teine lõikus pühateel. Kuidas siis saak on olnud? Saak oli väga hea, eriti just juulikuus. Et väga palju oli saialilli, melissi, maasikaid oli väga palju sel aastal. Väga hea, et sel aastal esimest korda aga olid siis tomatid, kurgid, kõrvitsad. Eelmisel aastal kandis Mammula aed vilja esmakordselt ning münt kasvas sedavõrd lopsakalt, et isade päevaks kingiti issidele pakike oma korjatud ja kuivatatud taimeteed. Kas saite siis lasta ja toidulauda rikastada ka selle kraamiga, mis siit peenralt tuli? Jaa, nii selle kraamiga kui see, mis meil aknalaudadel kasvab. Maitseroheline kasvab ka aknalaudadel rühmades. Nii et lapsed ise korjavad ja siis panevad omale supi või toidu sisse. No teil on sõime rühme, lapsed on päris pisikused. Kuidas siis nemad sellest kõigest aru saavad? Nemad saavad väga hästi aru. Et väga oluline ongi just, et sõime lastele ka õpetatakse, et kust toit meie lauale tuleb. Kuidas hoolitseda taimedest, õpetada, kuidas nad rohkem saavad viibida looduses, armastama loodust, hoidma ja siis ka tulevikus, kui nad suureks kasvavad, on nad väga tublid aednikud. Kuidas on, kas kui lapsed õue tulevad, hüppavad siit peenrajuvast läbi ja võtavad mõne maasika või? Ikka tulevad, jah. Ikka vaatavad oma taimed üle kõik ja putukad ja kõik muud. Kogukonna aiad, mis on sündinud elanike soovist midagi ise kasvatada ning veeta kasulikult koos oma naabritega vaba aega, pakuvad võimalus linnas aiapidamisega tegeleda juba 30 eri kohas. Kalama ja ürdi aed on kohalikele alati avatud ning pakub õdusat keskkonda mitte ainult oma maja elanikele, vaid ümbruskonna rahvalegi. Meie aias on väga palju kuumaasikaid ja erinevaid maitsetaimi, mida saab tee jaoks korjata, mida on lastel tore noppida, kohe peendrast võtta, süüa ja meie ahed on alati väikseid ja suuremaid taimearmastajaid ja maasikasõpru täis. It was a good place where we can meet new people and to make a new relations, to build new social networks and for my daughter is exceptional place, I would say, because when we returning from kindergarten in the evening, firstly we go here to check if there is new strawberries are ripe. So yeah, and it's kind of tradition for her. Et juba maast madalast rohenäplus sisse juurutada, on aialoojad eriliselt silmas pidanud pisikesi aednikke. Lapsed aitasid rajada. Meil oli ka hääletus, mis taimi me siia paneme ja mitu kasti me kuumaasikaid paneme ja kas panna rabarbarit või melissi ja milliseid suvelilli näiteks me kevadel istutame, et seda aitavad kõik lapsed teha ja muidugi nad käivad istutamas. Meie aias on väga palju ka töötubasi just lastele, kus me õpetame taimede eest hoolitsemist ja taime kasvatust ja taimede istutamist. No praegu on saagikoristusaeg, kas on teil siin siis, me täna korjasime siin maasikaid ja melissi, mida siin veel korjati? Meil on rabarbarit, meil on kasvavad seened, saab maja taga seeni noppida, aga põhiliselt jah, meil on maitsetaimed, aga see aasta on ka olnud edukas tomati aasta, aga tomatid meil on hoopis oravatele, sellepärast me istutasime kevadel tomatid ja siis üks hetk hakkasid need kaduma ja me ei teadnud, kes siin käib
ja siis me nägime, meil on tore orava poiss. Ja lastega koos muidugi leidsime, et me ei hakka tomateid peitma ega kinni katma, et see orav on palju toredam siin tomatitega koos. Nii kogukonna kui ka õppeaedade rajamist aitab rahastada Tallinna linn. Info selle kohta on leitav Tallinna kodulehel. Eile peeti tornide väljakul lõikuspidu, kus aiasaadused purki pisteti ning õpeti ühes koos, milliseid töid sügiseses aias tuleb teha. Rohelise pealinna suvi lõpetati lõbusa kogupere üritusega, kus tegevusi jagus igas eas linnastele.